Huumi keris. Miks? Aga miks mitte? Huumi tooted on valmistatud väga kvaliteetsest materjalist. Kõik meie tooted valmivad Eestis ja paneme need käsitööna kokku hoole ja armastusega. Kaupa meil jagub, nii et saame tagada sulle tarnekindluse. Kui tellid järgmiseks nädalaks 100 kerist, siis sa need ka saad. Lisaks funksionaalsusele paneme suurt rõhkuga disainile, et keris kaunistaks sinu sauna ja peegeldaks omaniku isikupära. Ja inspiratsiooni ammutame ei kuskilt mujalt kui Eestimaa loodusest.